Leonardo, su segundu. No, eh, no, però. Mischia bene, mischia bene. Allora, po su segundu, su segundu. No, sono io. Azzurra Piccaretta. Al presidente, al presidente. Aurora Beccucco.